vào trên này này. Còn ông không ra được không cho. Lui mai mà, lui ngă mai. Nếu mà cần ra làm việc để bữa sau nhá. Không. Bữa sau, bữa sau. Bữa sau. Bữa sau. Hôm nay mời luôn. Để mình nói lại, gọi lại. Bữa sau, bữa sau. Không. Không. Tí nào không ra, tôi sắp xếp người đi nhà tiếp ông nhé. Tụi tôi làm nó tiếp được. Ngày này là không đi rồi. Mình đang phục vụ. Vậy thì ông ngày nào ra? Giờ là mình chia rồi mà không. Ra một buổi thôi, một lúc thôi. Vậy ngày nào ông ra, tụi tôi làm việc, tôi trả bình lại. Tôi tạo điều kiện cho ông trồng hoa màu. Tạo điều kiện trồng hoa màu này, chứ còn cây giờ này không cho trồng này. Vậy thôi nha. Chứ còn tụi con không thể mà trừ ông được. Còng đi, cái còng đi, có phạm tội gì đâu mà còng. Còng đi, còng đi. Tội gì, tội gì, còng đi. Còng đi. Còng đi làm việc à? Ôi, đâu phải chống đối, lấy bình. Làm gì cái đó? Bảo vệ bình ạ. Dân mă bình. Gì cái đó? Có nói với ông này, cái vấn đề này nha, là làm á, là mình vô đây là mình mua, có phải không nè? Mình ở ngoài làng mình có đất, đúng không? Mình vô mình mua thì mình không có đất á, thì mình không biết thì mình mới mua, đúng không? Đúng rồi. Thì bây giờ bọn con nó mời ông với Chống đối các ông hồi nào? Vô lý chống đối hồi nào? Hay không là quyền đó. Đừng đi. À, lấy bình thì lấy đi, nếu mà không cho mình lấy là muốn thu lại bình thì cháu là tạm giữ cái bình này nha. Mời bác về các anh ra ngoài. Chứ không phải mình tạm giữ, tạm giữ đó đây là làm bằng chứng bảo vệ. Nhưng chúng tôi là không có cái bình để phun. Không, cái đó thì bác phải ra làm việc, ra làm việc thì trả lại. Không, ra làm việc là nó chết thật à? Cái đó đi ra làm việc thì trả lại cho. Giờ đi luôn. Giờ đi luôn. Nếu mà lâm trường muốn thu chẳng hạn, hai chiếc xe mình không cho. Bọn cháu không thu. Nhưng mà cái này là mình phải phun thôi. Bọn cháu không thu. Nha. Mời bác là, mời ai đó là ra ngoài làm việc đi nha. Đi, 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 đi. Gọi yêu Kâo huĭ mă ƀing kâo đuaĭ. Ƀing arăng tŏ ƀuh ƀing, ƀuh pô anai. Thâo mơ̆ ƀing Krista dua anai. Mơ̆ ƀing anai tŭ anai. Biết đâu một cái bên nhà mất bao nhiêu tiền rồi. Ang mă. Ih tơl ƀôn sang mơ̆ ih wĭt. Ih ngă ñu anai. Hết vườn hết nhà. Người dân mới vô trong này, sợ con rồng cắn này. Trước sau thì các anh cũng làm rầy thôi. Sửa đuối nước này.